Dogroi'r wybodaeth ddiweddaraf am gynlluniau ar gyfer trydydd croesiad ar draws y Fenai. Wel, ni'n dal ar amser I gwblhau'r prosiect yn 2022. Mae yna drafodaeth yn cymryd lle, mae'n cymryd lle ys blynyddau, gyda grid genedlaethol ynglyn â pa ffordd dylen ni I ystyried mwyn sicrhau bod y croesau yn cael ei adeiladu. Diolch am hynny. Dwi'n falch yn bod ni'n cytundeb cyn y gyllideb wedi gallu sicrhau arian I ddatblygu'r prosiect yma sydd I angen nid dim ond oherwydd rhwystredigaeth bod pobl yn gorfod oedi cyn croesi'r bont yn aml, ond mwyn adeiladu gwetnwch i'r croesiad rhwng Môn a'r tir mawr. Ar Fehefin y 15fed y llynedd, dwi'n meddwl, mae nes i'r achos yn y siamber yma dros drio sicrhau bod grid cenedlaethol yn gwneud cyfraniad helaeth tuag at y bont yn hytrach na gwastraffu arian bosib 100-200 miliwn y bunna roi twnnel dan y Fenai. Rwan bod yr dyddiad cwblhau yn hytrach na dyddiad dechrau yn 2021-22, allan ni gymryd hynny fel arwydd bod grid cenedlaethol wedi cytuno I wneud y cyfraniad yma erbyn hyn ac mae chwilio am fodel os ydi wireddu hynny ydy hynny, a hefyd allai gael sicrwydd y bydd ymgynghori ar y cynllun yn digwydd mor eang a mor llawn a bosib y fetholwyr yn Ynys Môn. Wel, ar y tib yw, dim eto, does na ddim unrhyw fath o gytundeb eto. Fe nes I godi hwn dy'r grid tua 2 mlynedd yn ôl ar y pryd hynny, a eisiau ystyried gyda nhw ym mha ffordd allwn ni ddatblygu croesiad i'r Fenai. Ar y pryd hynny, doedd ddim diddordeb dyn nhw. Maen nhw wedi newid ers hynny, ond dwi ddim mewn sefyllfa lle ni gallu gweud ma' na gytundeb. Erbyn mis Mai, wrth gwrs, blwyddyn nesaf, bydd ni yn cyhoeddi beth yw'r llwybr ni eisiau cymryd mwyn i'r bont I gael I adeiladu. Erbyn hynny, wrth gwrs, erbyn hynny, ni'n gobeithio bod ni mewn sefyllfa lle bydd ni'n gwybod beth yw sefyllfa'r grid a pa fath o gyfraniad maen nhw'n balon roi i'r bont.